Nyob zoo lawm. Nej hnov ces sawv daws koom kuv na. Hnub no kuv yuav hais kuv cov tshuaj, kuv yuav hais ntawm kuv cov nqe tshuaj. Yog leej twg muaj kas mob uas mob lub raum a xej, uas cov neeg mob mob o o, mob mob o o los yog a xej lub raum lawm no los txhob ua siab deb os, es koj tsis kub siab yuav tshuaj noj. Kuv muaj ib tug tshuaj kho rau hais yam mob ntawd na. Cov uas ho mob ntshav qab zib los yog tso zis qab zib los yog cov uas tes taw caws yaum los yog mob tab xooj los yog kuv puav leej muaj tshuaj kho tau tib ntxiag na. Es nej txhob ua siab deb os lawm, peb hauv peb lub neej ces peb muaj muaj mob ib sim neej. Yog tus twg tsis muaj mob ces tsis ua li cas na, tus twg muaj mob ces txaus siab kub siab yuav tshuaj kho. Cov tshuaj uas lub plawv tsis muaj zog los kuv puav leej muaj kho tau tag nrho. Cov uas mob npua vam thiab cov uas no zoo kho pob doos qhaub na, kho pob doos qhaub uas tes taw mob mob pob doos qhaub, tej ko taw yeej o o, tej lub loj loj twb pom dawb paug li uas tej qe qaib qe noog rau tej taub tes taub taw rau tej tav taw rau tej pob luj tshib lawm los kho tau os. Nej txhob ua siab deb os, tseem tias peb cov niam tsev sawv daws rau peb cov txiv tsev, txawm tias tus twg muaj kas mob li ntawd los yog tus niam muaj mob es tus txiv ho koj tsis kub kub siab kho na, kho li ntawd ces nej mus kho hauv nais maum ces tsis zoo li os lawm. Nej kub kub siab tuaj kho, muaj mob uas cov uas ho mob no tsev me nyuam los yog lub tsev me nyuam a xej los yog lub tsev me nyuam ua qog lawm los kuv muaj tshuaj kho tau tag nrho. Cov zoo nkaus tias lub tsev me nyuam es twb xaub lub tsev me nyuam txawb paiv li tej qe qaib qe o koj zaum kiag lub tog twb hnov tshwm tswm tog lawm no los kuv yeej tseem kho tau na. Cov viv ncaus, cov niam tsev txhob ua siab deb os, es leej twg tseem muaj kas mob li ntawd los tuaj hu rau kuv os. Es nej saib kuv tus npawb xov tooj no ces nej saib kuv lub npe YouTube ntawm no, lub npe Face ntawm no ces nej sau tias Daus Thoj no ces nej ntaus tus npe ntawd loj ces yeej tawm kiag kuv os na. Es nej txawm tias coj khaub ncaws dawb heev heev no los nej, kuv yeej muaj ib tug kho rau cov coj khaub ncaws dawb, ib tug rhaub haus, ib tug noj tag ces tus tu nrho qhuav qhawv li lawm, kuv kho ntau tus lawm na. Cov uas mob kab phob las xaib los yog mob kab phob kub kub kiab kiab, haus tsis taus cawv, haus tsis taus noj tsis taus kua txob, haus tsis taus dej txiag, noj tsis taus mov nplaum los kuv muaj tshuaj kho tib ntxiag lawm. Es yog tus twg muaj kas mob li ntawd no los txhob ua siab deb, koj tsis kub kub siab yuav tshuaj noj es kom yus muaj zog ntsos, muaj zog khov kho, yus thiaj xav mus khwv noj khwv haus. Yus ua lub neej nyob npua mob ris mus khwv, koj tsis mus khwv los koj yuav noj yuav haus. Koj mus khwv los koj npua mob ris ua ces yus niam twb qaug zog zis mus ua. Yog tus twg muaj kas mob li ntawd no los tuaj yuav kuv tus tshuaj noj tau, kuv yeej muaj tshuaj kho tib ntxiag. Cov tshuaj uas kem lub nruab hlis es yus nyob nruab hlis lawm es yog yus ho yog tus txom txom nyem los tej thaum yus tshaib tshaib plab yus ho tsis tau noj mov yus ho noj ib qho tag ces cia li ntshi ntshi yus lub plab los yog yus lub ncauj plab hov no kem kiag es mob ua lwj ua liam no los puav leej kho tau. Nej txhob ua siab deb, koj tsis yuav tus tshuaj kho lub nruab hlis ntawd thiaj keb tau yus lub nruab hlis. Yog koj tsis keb lub nruab hlis ces koj tseem noj tshuaj zoo npaum cas los yeej kho tsis tau na. Ho muaj ib tug tshuaj uas no yus phiv nqaij nyuj es koj noj tsis tau nqaij nyuj, koj txhom nqaij nyuj los yeej muaj tus tshuaj kho tib ntxiag. Cov uas phiv nqaij qaib los yeej muaj tib ntxiag, tus uas phiv nqaij npuas los yeej muaj tib ntxiag na. Es txhob ua siab deb os kwv tij Hmoob, yog tus twg mob los yog ib tsoom viv ncaus, ib tsoom neej tsa, ib tsoom me viv ncaus nyob qhov twg es yog muaj mob li ntawd no los ho txhob ua siab deb es hu rau kuv, kuv muaj tus tshuaj kho tau. Es peb mam rov qab sib ntsib dua lwm zaug nawb, sawv daws nyob zoo os.